Horas, majaha buku nabadia Bibel, sian 5 Musa bidu patuluhon. Dungi muse mamedu mahita jalan akok sia dalan tu basan. Jadi ruar masiok raja sian basan. Maju pako kita, ibana rab dohot sadok bangsona, naing marmusu di Edrei. Dungi romaha tani Jehovah tuau, unak ko mabiar, mida ibana, ainunga ahu pasahaton ibana, tu bagasa tangamu rab dohot sadok bangsona, dohot tanona. Ikon bahenonmu tu ibana songon naong binahen mi. Tu Sisihon, raja ni halak Amori, namaringan di Hesbon. Jadi di pasahat Jehovah de batatai matutu nang siok, raja sian basan rab dohot sadok bangsona, tu bagasat tangata gabe saud patu ibana itabahen. Nanggo sahalak dangadong teba sian ibana. Ita papatu matutu ujui saluhut hutana, dangadong nanggo sada huta naso tarapas sian nasida. Ono puluhuta rodi sadok luat argop, gom-goman nisi ok di basan. Luhut nai akahuta nagoting do, marparik batu nati bodo, marharbangan jala marrasang-rasang, so padohot akahuta naso marparik masay torop. Ita harop pondo sa luhut nai suang songon na itabahen tu Sisihon, raja sian Hesbon, harom binahen ni ganup huta, bawa paropuad dohot danak. Alay ang gosadok pinahan dohot tabataban sian akahutai, italaum do dihita. Jadi ita buat ujui tano na beriba ni Jordan sian tangan ni na dua raja Amori, olat ni sungai Arnon, sahat rodi dolo Hermon. Halak sidot tahe manggoar Hermoni Sirion, jala hala Amori manggoar ibana Senir. Saluhut huta diadaran rodi sadok Gilead, dohot sadok basan sahat rodi salka, dohot Edrei, huta akan masuk tu gom-goman ni siok di basan. Ay holan siok raja sian basan, teba sian pasipasi ni halak Repaim. Ida ma anggo podoman bosi tahe, dadi rabba ni halak amodoi, sia asta ujurna jala opat asta bohangna mangihuthon asta ni sada bawa. I matanoi natasoluk ujui olat ni Raja Abur namartopihon sungai Arnon, jadi satu ngasian tor Gilead rodi akahutana nunga ileon hiantu halak Ruben dohot halak Gad. Alay na lobi sian Gilead rodi sadok basan, gom-goman ni siok, hulehod do tu nasatonga marga Manase. Sadok luat argop di sadok basan, ima natagoar tano ni halak Repaim. Si Jair anak ni si Manase mabuat sadok luat argop. Sahat rodi perbalohan ni halak Guesur, dohot makat jala di goar do basani akka sosor ni si Jair mangihuton goarna sadiri rasi rasa sadarion. Jala tu halak Ruben dohot Gad hulehod do olat ni Gilead sahat ro di sungai Arnon. Parsitongan ni sungai do partalpahanna, sahat muse tu sungai Jabok parbalohan ni halak Amon. Anggo tu si Mahir hulehod do Gilead, akup ni tano adaran dohot Jordan parbalohanna, olat ni Kineret sahat rodi laut di adaran, ima laut Sira, di toru ni robean ni Pisga tukan habisaran.
Dungi hudok maujui tu hamu songonon. Nung adilehon Jehovah di batamunay tanoon tu hamu. Bahen pertalian di baheni ikut tang marsinjata habi hamu. Nasa sialo musu taripar manguluhon haha anggimuna imahalak Israeli. Holan aka jolma muna, anak komuna, dohot dorbia muna, ay huboto par dorbia na gudang dohamu. Ikon naung nilehot tuhamu. Pai mamarhasonanga di bahet Jehovah haha anggimuna, suang songoni hamu, asa dohot nasida manulu tano silehonon ni Jehovah di batamunay tu nasida, di bariba ni Jordan, dungi jadi mamulak ganup tu partalian nabi, naung hulehot tu hamu. Hudok mahuhut ujui tu si Joshua songonon. Nunga matam sadiri marnida saluhut naung binahen ni Jehovah de batamunay, tu na dua rajaon, suang songoni bahenon ni Jehovah tu saluhut harajaon, aka sitopotommu. Una kamu mabiar mida nasida, ay Jehovah de batamuna sadiri marporang humokop hamu. Dungi marhuraja au ujui tu Jehovah mangido ali Tuhan Jehovah. Nunga tutu dipukaho patuduhon tu naposom hati bulommu. Dohot tanganmu nagugui, ay tung dibata dia ma di banua gijang manang di tanoon, na terbahesa patupahon songon jadi-jadi ammi, dohot songon hagugu ummi. Ua loas maau taripar, asa huida tano na dinggani, na dibariba ni Jordan, tor na dingganon rap dohot Libanon. Alay maroniri mas do Jehovah midaau, alahamu, gabedang ditangihon tangyaki, lamnin na Jehovah do madoau, nung asay diho, unang beda dati hatam madok tuau taringot tu hataon. Nako maho tupusu ni pisga, jalarana pimatanoi, tukan hasudutan, tukan utara, tukan dangsina dohot tukan habisaran. Jala tatap mai dohot matam, ay dang tarbahen ho tariparammu Jordanon. Dungi dokoma si Joshua, asa pirtod dinai, jala marsihohot, ay taripardo anggo ibana manguluhot bangsoon, jala ibana marbagihon tano naung ni idam bahen partalian nasida. Jadi tinggal mahita di rura todong ni Bet Peor. Butima mauliate.